Nyob zoo cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg uas hmov thiab tshua, ntawm no yog mloog Vaj Lug Kub. Kuv lub hom phiaj kuv yuav los nyeem Vaj Lug Kub pib thaum chiv keeb mus txog rau tshwm sim. Nej cov niam cov txiv uas nej busy heev nej tsis muaj sij hawm los nyeem Vaj Lug Kub, kuv qhov channel no yuav pab tau rau nej. Nej twb yeem mloog tau kuv qhov podcast no hauv tsheb los yog tom teb chaws ua hauj lwm tag nrho. Nyob rau hauv Chiv Keeb tshooj 26 nqi 1 txog nqi 34 hais li hauv qab no tias, tom qab no teb chaws Ka na-as rov raug kev tshaib plab ib yam li tiam uas thaum Anplahas tseem muaj txoj sia nyob, tseem ua neej nyob. Mas Yihas thiaj siv mus cuag cov Filixatees tus vaj ntxwv Anpimelej nram lub moos Khelas. Yawmsaub thiaj tshwm rau Yihas pom thiab hais tias, tsis txhob mus nyob nram Aiyij teb chaws, cia li nyob hauv lub teb chaws uas kuv qhia rau koj xwb. Nyob hauv lub teb chaws no ib ntus xwb, kuv thiaj li nrog koj nyob thiab foom koob hmoov rau koj. Kuv yuav muab tej teb chaws no huv si pub rau koj thiab koj caj ces. Kuv yuav ua kom tej lus uas kuv twb cog tseg ruaj rau koj txiv Anplahas lawv tiav huv si. Kuv yuav ua rau koj caj ces huaj vam coob yam li cov hnub qub saum nruab ntug, thiab yuav muab tej teb chaws no huv si pub rau lawv. Ib tsoom teb chaws hauv lub ntiaj teb no yuav tau koob hmoov ntawm koj caj ces los, vim yog Anplahas mloog kuv lus thiab ua raws li kuv hais thiab tuav rawv kuv tej lus khaws thiab kuv tej kab ke uas kuv tej kev cai huv si. Yihaj thiaj nyob ntawm Khalas. Thaum cov txiv neej hauv lub moos ntawd nug txog nws tus poj niam, nws txawm teb rau lawv tias, yog kuv li muam xwb, rau qhov nws ntshai nws tsis kam lees tias yog kuv poj niam. Nws xav tias tsam cov txiv neej ntawd ho muab nws tua, vim yog lawv xav yuav Lenpekas, rau qhov nws zoo nkauj kawg li. Thaum Yihas nyob qhov ntawd tau ntev loo, mas cov Filixatees tus vaj ntxwv Anpinpelej xauj qhov rai pom Yihaj tawb tawb Lenpekas uas yog nws tus poj niam. Ces Anpinpelej txawm hu Yihaj tuaj cuag nws thiab hais rau nws tias, Lenpekas twb yog koj tus poj niam ntev, ua cas koj dag hais tias yog koj tus muam no? Yihaj teb rau vaj ntxwv hais tias, rau qhov kuv xav tias tsam luag ho muab kuv tua vim xav yuav nws. Anpinpelej txawm hais tias, koj ua dab tsi li no rau peb os? Tsam muaj ib tug twg ho nkag kiag mus nrog koj tus poj niam pw, ces kuj yog koj coj txim los rau peb. Anpinpelej thiaj hais tawv rau cov pej xeem sawv daws tias, yog leej twg ua li cas rau tus yawg no thiab nws tus poj niam, mas yuav raug muab tua pov tseg xwb. Yihaj cog qoob cog loo hauv teb chaws ntawd, mas xyoo ntawd nws sau tau tej qoob loo 100 npaug los, vim yog Yawmsaub foom koob hmoov rau nws. Yihaj muaj txiag vam meej zuj zus, ciaj tuam los pav nplua nuj heev. Nws muaj tej niag pab tshis, tej pab yaj, tej pab nyuj thiab muaj tub mab tub qhe coob, mas cov Filixatees khib siab heev rau nws. Cov Filixatees twb muab av txhub txhua lub qhov dej uas thaum ub nws txiv Anplahas tseem ua neej nyob es Anplahas tej tub qhe khawb cia lawv huv si. Anpinpelej txawm hais rau Yihaj tias, koj cia li khiav tawm peb mus vim koj muaj zog dua peb lawm. Yihaj thiaj tawm qhov chaw ntawd khiav mus suam chaw nyob rau ntawm lub hav Khelas, ces nws txawm nyob ntawd. Yihaj thiaj muab tej qub qhov dej uas thaum ub nws txiv Anplahas tseem ua neej nyob es khawb cia lawv khawb dua. Vim yog thaum Anplahas tuag lawm, cov Filixatees muab tej qhov dej ntawd txhub tag lawm, mas Yihaj thiaj li tis npe rau tej qhov dej ntawd raws li uas thaum nws txiv twb tis cia lawm. Thaum Yihaj cov tub qhe khawb ntawm hav Khelas mas khawb tau ib lub qhov dej txhawv zoo heev, tiam sis cov neeg Khelas uas yug tsiaj txawm nrog Yehas cov tub qhe yug tsiaj sib cav hais tias, Lub qhov dej yog peb li hov. Yehas thiaj tis npe rau lub qhov dej ntawd hu tias Exes, vim lawv nrog nws sib cav. Lawv rov khawb dua ib lub qhov dej, mas cov Khelas kuj nrog lawv sib cav txog lub qhov dej ntawd thiab. Yehas thiaj tis npe rau lub qhov dej ntawd hu tias Xinas. Nws kuj siv tawm qhov ntawd mus khawb dua ib lub qhov dej mas tsis muaj neeg sib cav txog lub qhov dej ntawd. Nws thiaj tis npe lub qhov dej ntawd hu ua Lehaubaus, mas nws hais tias, Nim no Yawm Saub pub chaw rau peb nyob lawm, mas peb yuav vam meej rau hauv lub teb chaws no lauj. Yehas kuj tawm qhov ntawd mus rau pem Npe-aus-xenpas. Hmo ntawd Yawm Saub tshwm los rau Yehas pom thiab hais rau nws hais tias, Kuv yog koj txiv Anplahas tus Vajtswv. Koj tsis txhob ntshai, rau qhov kuv yeej nrog nraim koj nyob, thiab kuv yuav foom koob hmoov rau koj, thiab kuv yuav ua koj caj ces huaj vam coob, vim yog kuv saib rau koj tus tub qhe. Yehas txawm tib ib lub thaj rau qhov ntawd, thiab nws tuav Yawm Saub lub npe thov Yawm Saub. Nws tsa tsev ntaub nyob qhov ntawd, thiab nws cov tub qhe kuj khawb dua ib lub qhov dej rau ntawd thiab. Yehas thiab Anpemalej cog lus sib raug zoo. Anpemalej thiab nws tus tim xyoob Ahuxas thiab nws tus thawj rog Fikhaus txawm tawm hauv Khalas tuaj tsham Yehas. Yehas nug lawv tias, Ua cas nej ho yuav tuaj tsham kuv? Nej twb ntxub ntxub kuv es muab kuv ntiab khiav tawm mus ne? Lawv teb rau nws hais tias, Peb pom tseeb tias Yawm Saub nrog nraim koj nyob, peb thiaj hais tias cia peb thiab koj sib cog lus twv tseg, thiab nrog koj cog lus sib raug zoo hais tias koj yuav tsis ua phem li cas rau peb, yam li uas peb twb tsis ua ib nyuag qhov phem rau koj li. Peb tsuas yog ua zoo rau koj xwb, thiab peb xa koj mus zoo tso siab lug. Nim no Yawm Saub twb foom koob hmoov rau koj lawm. Ces Yehas txawm pam ib tsum mov los rau lawv, mas lawv thiaj li noj thiaj haus. Tag kis tom qab lawv sawv ntxov ntxov los sib cog lus tseg tag, Yehas li xa lawv mus, lawv thiaj mus ua tso siab lug. Tib hnub ntawd Yehas cov tub qhe los hais rau nws txog lub qhov dej uas lawv khawb tau lawm hais tias, Peb ntsib dej lawm. Yehas muab lub qhov dej ntawd tis npe hu ua Xinpas, mas thiaj hu lub moo ntawd ua Npe-aus-xenpas txog niaj hnub nim no. Thaum Exaus hnub nyoog muaj 40 xyoo, nws yuav Npe-aus-lis uas yog Hithais tus ntxhais Yudis ua poj niam, thiab nws yuav Eloos uas yog neeg Hithais tus ntxhais Npaxemas ua poj niam. Cov nyab no ua rau Yehas thiab Lenpekas ob tug lub neej nyuaj siab kawg li.